nang lihe malong long hong ka chopang reng do leputang te isi kachere mek ke do akinang sot athe nona por classical swine fever mate CSF lapen ke klang mi African swine fever akiso nang klang tanglo bangso ke so pen kachipang rai akinang sot Pirthe nang chilar boma sonsi keso asonta nang ong bomlo lason thotsi maradapi moni datum ka chopang reng along ta jesemet long hong our classical swine fever mate CSF lapen ke klang mi African swine fever mate ASF hai hui pen maradapi kalana kachere mek jiaphan Hamren Veterinary State Dispensary VFA secondar teron pen than paklar duduk nung tachinya tengke non ma abur pasoni do isi bangke classical swine fever busipu isi bangke African swine fever la classical swine fever bu bangke la genil tumlong a vaccine do ani kan ma ka vaccine nang le la bangke advance pen jong so si thang the abur nang le ko pen la so a vaccine pilo pulote mo abur hota penan ke joki a chance do mon samya hala non kapher mimi ang tan ke nang arjulong bomlo African swine fever ko ka hiek pen ASF la so African swine fever la bangke non mati a dawai putabe a vaccine putabe hale ka long hong aphan chumleng puta amen ki irdo laso mara da pi ke pangreng pen thedung tangka kilong awar sai do pu pena jok hamren rong sopi umtili rong hang arong amikar jimi rong hang na pen Abraham teron atum milin popo pig farm ingpu ponsi kedam tang ningkan phong bong pen hemisi kereng ia war sai long pon lopusi alam the jimi rong hang pen than pon Kardom Karbiang Long Life kilang arado anaphan yasemet behabepar pen ke claim atum la pen sotasi marat ka chopangreng atum yasemet bi wo phat ka chopangreng atum aphanan isi abirta kemi la pen Karbiang Long Life pen non that nang khumri pondo je milin popo alang tum isi enterprise lason engpu si atum la arum pi ka pangreng aphan la alang tum cirap si la so hem kim pondo la pen la so hem kikim la ke ta jesemet arum api pangreng pondo asu dak pangreng pondo la pen la ptc la dak pen si ke jora awar sa sistemi alang tum bi pondo Abraham teron pen la ni partner lo tum la pen se kam klem pon rapet lo la pen financial support ke alang li pen si panang an ke alang li pen si la nang cirap citu dun John lapen asu sitami dakinam awar saidu lapen John pen on ansi kupia aphai si nam jima lapen chongwai long nang litu lapen misen aruma pidu lasi kinam dia tum anstami dak nono makedola lapen John le nam litu stami la militum phan nang contact lote longpo nali contact number pudani khate 7086 920265 Pirthelong ang tan pen marat akiso nona kimi African swine fever mate ASF ke klang la pen hakko pen long hong avor classical swine fever mate CSF do an pen kirai kom ji aphan marat api kelang kalana sa hemalong ke patibok ji aphan VFA secondar teron pen than pachini CSF la pen ASF long hong avur ki thur pen ongdung along hong ke so pen kithia ok hi thi borwa long ki jor thang du nang ji la pen ki jor kilan long le de ji aphan hawar arat chirok tok du nang ji Hamren pen Daniel Inhi Karbiang Long Life